chingia na ndo mwancho muligererio Ndizi TV na bwo bwansu bwo Gusii nigo charagire chinsesa to chiabona mugoroba chinga kingo kwariganira nko manyena raya yankwariganire tia senchera ere yo bwikiranu gendra gutonyora asense mere ya Facebook Ndizi TV News Digital asense mo ya YouTube to bwatu wetera Ndizi TV News ase omutandao ito nigora tweetwetera @Ndizi TV News boigo ase website wetera www.ndizitv.or.ke erio togendre gusangana ya manki ngo kwariganira SMS ama yechinsesa ta senchera iyo bwikiranu korenderi itangani kegima tigana komanyi egatiari ngwariganiretie. We are committed to serving all Kenyans. Umurai wense Dr. William Samoei Ruto goteba chikorwa bokoreria saba na inchi korwa chinsinyo chionsi. Nerulingo wasemilio kwa nina stule. Anena sabana abo amayanda se amatema gega yo kumusirio mwana obo oyore nkogo semeria se family. Wale ambao wanaelewa kwamba kwake nyumbani yako ni mlemavu, ninakusii timo bisaba na babwato borema noko boria kwa rure go chia saba ibori. Yamuna yanda mange sanga na nchi wiko moero eri nkumanyeb na ankwariganirete asenchera iyo bwikiranu eri tariane Evelyn Osero urito kubwatira nere kwenekia awikira sense mwimanyiriryo nigakorokwa Joshua Auta. Amayanda nigabwatete ase amateyemo ensemo ya Raganga yogotoka se ebunge ya Tutu Chache South me county ya Kisii neye magega iyo kumusiria omwanobo oyorenge ase egekosi kyabanyanyimbo oyobeteka gosirio bugima bwaye chinga kichopo sagani me county ya Turkana korenga nabwo omwana oyonero renge ogosemere uchiase amate asabatebire bosibaganiria serikali goso hagati nako bakonya asengencho nigo batabwatikende korende basemeretie omwana oyo achigokonya nonya naba mwabo muri Keitonde mo Steven natwariganirite roboti urwaso bwime ugakima mbisambiri tukairimo cheri tuikoro tukanyora mumuro yo igaraire igare ayu na marige yo moibori kumusirio mwana oyo mutangi Edwin Matayo Omari nigare gati abanyimbo batano na batatu ba GSU basagani guna gusiria magima ba Senseme na Mariat Turkana ase barasega sio kuriya babegu ne chiombe chebirense yuo amate ya Edwin gekwerera alibainyorete kuiko gusira kwoyo mobo ikafika tukakuwa tukiongea. Sasa hiyo siku ikafika akanipigia saa 5 akaniambia kuna ng'ombe zimeibiwa, tumetuma tuende tuende patrol. Akaniambia wacha tu nikata simu ningoje hiyo gari ikuje, tukirudi tukupigia simu. So wakaenda, mimi nikangoja arudi anipigia simu. Nikaenda kupiga usiku saa 3 nikapata iko off. Paulo Omari nigakwerera buno mwana oye nyagusira nigarenge sirene na se familia ye oyuo basemeretie mono tigazi cinene ngokora ni bibarua twabazukiri bakatwikiri mu muroyo gasali kirwe miremo twale mirenga bano mwana oito gachire gari alikirwe na serikali mutagotokonyari twendete kwa semeligo oikira ase twanyorere reporting osire nekera tarasira konya taraga ni nyumba aga kini mungino ena rororo mwenia Edwin ewikire bosio kyagenderete amate nigo yasabire serikali kubwato ko bokenkeye na kubasira asichinchera kirali beli bagali nelia tigiru na nyagusira tibatokonye ne serikali ngima egere gaki tutakonyore njira nande mwana nda abana bali gega basomira abandi babanyorere mirimo egere mujyo tutakobabusa gero yutwaze tibona tayo. Sasa tunaomba justice. Juu alikufa at a very young age. Alikuwa mdogo sana. Mtoto tukanaye ni mmoja ako 2 years. Hata mimi nimefanya nursing though sijapata kazi nzuri yenye I can sustain mtoto na hawa wamebaki juu yetu. Sasa ni alikuwa nasaidia brother yake, kuna wenye wako shule. Yeye ndiye alikuwa anatusaidia. Asomo jiyo njubika na tigaire muno mumura yare konyarekana nga mumuro minto na irane
moya ke ngambe nerake mangana rotwa gambe tenere alikuja konkonya na nje ni pigo kubwa sisi kama familia yalikuwa tegemeo letu. Aiga na senka ya nyagosira Edwin Omari yukorana ne ya mate na basani batere buna Edwin nereta ya bwenke ya nyarire ko bagie kulima asebono basabira bwatani ve serikali korwa serikali enene serikali ya county ya Korauna Simbarati omobunge bwenseme ya Anthony Kibage ndi amona bwatani bande ve serikali kwene kibuna nko gusureri bale familia ye obolito ne bagali atigiru na nyagosira Edwin Omari kulipotele taseni kia Ndizi TV korwa igase kenyoro kia ratangi kegotoka asesa bloke county ya Kisii Elietaliane Ndemo Steven Ogochorwa kwayo yoringe kuri kiro cy'ubugavana se county ya Kisii wetrase kyama kya UDA Ezekiel Machogu na umuwaziri w'Ekisemi nigo kugenderete korete birengererio au ase abananchi anene korwa se county ya Kisii litkuria lero nigo abarayi kanisa korwa se ebunge ya Suneka baba kogokera ogochorwa kwaye Machogu asiba mugania guchiwikirania obokoreri burobuya nanene baba bakumugania kurusyo muroberio CBC oyorokanire koba egetire kenene ase abayiboria yo munanda mangeti tewe buna twariganire n'umurikeito Mildred Momanyi magega y'umurai bwense Dr. William Ruto kuralia bene amalieta y'abawaziri asamatuko aberoka aetire bono nigo aba bishop kurwa itibo ime ya Bonchari beso kiriena kumwakira Ruto mbuya mono asoko banyura buna abagusi na boigo kugania omoske Ezekiel Machogu kurusia omoroberi OCBC asekelia batebire turigo konya kende gyonsi CBC yaje lakini CBC igatirigo konya omongino kawaida mwako kawaida ke abantu babamenyerete obotaka bora bannemano to sabanga yako nyalekana atemi gine Jones P kako ko implement egende kimno mu wasina ko Gusii implement ko liyo mondo kawaida implement ko liyo abantu bara matajiri mu Gusii ko Gusii moske Machogu akonya abane to bagusikera Tojana mawasiri manene sana sikire Kenya nandale kwa babu Kenya lakini mbali kati ya bana baba Gusii to sabanga nacho ko rumokia na mwanase county ya Nyamira na bayo county ya Kisii nonya obogima bwenderete gokonga bono nigo baganirie omurai bwense kugasi asoko bwatia manifesto yae ya bottom up bono ye bottom up ni maitenga basaya bange na ubarense bantu banene bachire bansiri kogota igambarinse ikiagera barabu bariro bogima bwabo igongo bararo sirinyo eni bo babegetande lakini bona abana bagukina basomira bakure chi university bakorire chi sukuru chi secondary abande bakorire chi college abana ubono barense iyo ebinte bingeri ngo bisaregete tigabona create employment yeri akwanete nga kero mwaka nabe ga create chi amabaga mange sana yokorika basaye elinde banyare gukina na barabu benyorere umugati okera lituko beigwe na barabu ngenze yabombu yabale ase chinga kiecho nigo baganirie serikali gokeania amagori ebinto au ilio goikerania amaganio y'abananchi tokonye asensemo ya ujumi otokonya sensemo ya mafuta twarorira yande kagendete gokoreka tokonya mafuta nyomba yo tokarangira chingeni na inde twasabire kende otokonye nsemo ya mafuta ya petroli elinda nyare kuira nanse akyo tokonya nane none chikanisa chirichire inse akyo tokonye twasabira bokonyi kurwa sore nyondi ryo gwanja kwa Nyasaye gwakoreka otoimokigoro chikanisa nchirororo totabwatia magacho chikanisa nchirororo totabwatia byombo chikanisa nchirororo totabwatia maremo akinonye nekerokonyora libaga kerokonyora ujumbe yogocha gotochangira akitu agosabire onyare gotokonya ginko ripoteria egetaseni kya Ndizi TV etaliane Mildred Momanyi Ekiumbeke mo kemanyekanite na St Francis Xavier ekikorawa na Father Lawrence Nyanga bwe kanisa ye Catholic ya Kisii Cathedral anigo kegendrete kubeke miroberio yokorwa megerio gocha sabanto igoro yo wetanga kurwase obotubeki bwa mario yo gotinda na boigo emechando au eyo etana inechi amatenali tkola lero ekiombe okurwanya mario yo gotinda mense ya Kenya kyanakada ngyaba ke gotara ekiombekyo ase baba korwa megeria manke kubwatikana no wetanga kurwase obotubeki bwa mariogo yogotinda roboti orwa senchira yobime
Ekiombe gya St Francis Xavier ne ekiombe kemoya kyagetiwe na Father Lawrence Nyanga w'ekanisa yege Catholic ya Kisii Cathedral bunenchire yemo yokorwa maorokererio yogotanga obutumiki bwa mariogo yogotindia na boigo emechando au eyuetana inechi amate ndekega gia kyagete ngoratu n'abantu abake asengencho twanyoretenga barabaria kero kende bari gwetira samane kejuwa bagatiga abande bakarosi bagatiga tokaruranga na bere bachamo usanga n'abande nga nkieke baroje bakabakabwa tukamangana yayiga nekiombe kyabeire gekogokerwa mono asokoreta monchurerio asabanta abange ana ngumutindo mobe lakini kurwesenji chaga na onchore ilikorwa sokonywa na bero montonde oromo hao tarengo ori mutangani okwero naye ochicha sobo mogo igarigero nyore seme kurwara yo gotindoka litkoria rero ababwatani korwa sekiombege korwa ne mariogo yogotindia imense ya Kenya kia nakada nigo baira chinga kibene na gutarire kiombekyo erio korwa bosemia igoro yobotumeki bwa mariogo yogotindia. Kwa hivyo katika shirika la nakada kama shirika la kiserikali tunaweza kufanya kazi pamoja na asasi zingine za kiserikali kuweza kuleta ule uhamasisho wa kuambia watu ya kwamba kuna madhara mengi katika madawa ya kulevya, na tungependa kuleta ule ujumbe wa prevention tuweze kuona ya kwamba mihadarati yameondolewa kwa njia zote zile. County government get strong negwate tindiria toboro getinga kutobya metoka lakini ni mbali strong ngakula lakini ntoga nyanga mereweki serikali yewe yakuko mereweki kuna ntwe community tuwabekire irate kono ikiera nkiri biteke buna nonya obosemi obwo bwakonyira abange emechando au yaireira abange babo kwerusia asokonyora maigerio challenges tinyinge tokonyora nasinye umuntu okonyora nkururare munaboneka abantu bachagite baringa abange lakini asinye nchu yokurware onyora nga muntu taikonyora nani transport yagochira yagera umuntu ororanga ntagenda yente kibono turwati fai Father Nyanga ni gaboria baria bonsi bakorosia na gutumeka ebinyugwa byo gotindia gotiga ase obuya bwo bochenu bwebebere yabo na boigo obugimo obuya bana abantu bali baito bagenderete batana gotiga bakorigererie ase TV yaite Ndizi TV onye karu umuntu okorosia ibintu bunebiga amanye ngene sumu akorosia abegete nyomba ene nyanga watugete ekere nyanga gweyiga yatiachokire yeko mutiachokera bigarusia makweri nyomba na bali bakonywa bamanyenga emebere yetu ne karu ya Nyasaye omunyakerogo bwe kiombekyo Josephine Keruboni go abori abantu gwikirana sama igerio ye kiombekyo erio gosemi wa mange ayora bakonye ase amatukare bosio kiombeke yangi bwato bosemi ubunge no nyetari ensemo ya magwa igona ai ko advice abami kubali bataranyara ko bago cyase kiombeke gabanyare ko bago cyanyare ko batuku bwatirana torarenga into sukichi family chitegere tuko kerubo bwoti bori Nyasaye gitena into tomenya no more nekiombe asaba bwatani bakumira na kera rituko lya Alamisi erio koenekia obosemia bwa bene weikereira abanke na gokonya koreta maunchurerio asama ima y'abantu ngoripotire gataseni kia Ndizi TV erio tariane Evelyn Osero. Mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati nigo agenderete kuria ira yo guchwikirania magendero ye chingencho au anenego kinia sector yoburemi egati yemerobire yaye yabwate gokora chinga kyarabe buna umugavana se county ya Kisii gokona chinga kyabaga komera nabarai au korwa se county ya Kisii naboigo ababwatani korwa se chinse cheisko ime mucho Nairobi arati boigo nigo arie ira yo guchakwene kyabuna amabaga yemeremo abeirega kwena no guchasaba minyibe county ya Kisii anena abasae esabali tuansire ne sabali ye na so cross kigasi asabantu baitu kabere ekratu rosia aba egasi tobe kikibesa mu buko wabalimi baitu ba avocado na matoke na boigo na korosio bochafu na korosi town yete ya Bosongo ne town kinde kyonsi kya Gusii kibe moyo boigo ntayeto gotebanga factory ya avocado umutinyo gocha abangeresa aba batebire nkonyigoro bale na bakonyigora
igo ng'abantu emia ngocha koriku barese factory n'abantu kiri bwisatu gusabalemi wetani kiri bwisatu mbanyare koru chiafukano and tari hash afukano chiafukano kiri cheto chons toigona ne twensi nkoli baleli baga tomira ne president ye country yeto atoige ntuge koru sovereign grant atuanchire chibesa kiri chichiche manyanga toko mochani tonyole chibesa kiri Gusii yeto Nyanza yeto East Africa yeto na Kenya ngima echenchi enene ekoboro. Ekiombe yechikanisa kia National Council of Churches of Kenya NCCK nigo kiarura maigerio igoro yogokora chisegi chiegenga nabo igo okorenda gusokomenya n'abantu bamenyete no borema murobiro yo nigo korekana ase kanisa ya Getembe Church of God yogotoka imeyo mucyo bosongo awase umurikeito Sara Nyarangi Untita abaga gwikirana ase semeyo. Policy I believe they are distributing and will be able to do on how to implement the policies and how to report on cases where women are challenged on terms of peace and security. Chisegi chiegenka nigo charorekanire kogenderera komentekana ase chinsemo au imeyorogongo rwa Gusii ase boigo abantu bare no barema bataramanywa emechandeli bagwetera ase magimabo. Nimewafanyikia and then tutakuwa na follow up pia ya kuwatibu. Kuna watu wanafanyiwa development wanafika wanapata psychosis kabisa ama mtu anaingia into depression anashindwa kuongea kabisa. Ebyombe au biria bikwegerera abarema nako gikeria chisegi chanka bakubwaterana na National Council Churches of Kenya mbaumerana asensemo ya Getembe Church of God Kisii ligo kwanera na koliga chinchira chindonge chogokora omuchando uyu. Then tulianza na pray, then we had the post the after. Gati abali baikirana mbasangane getaseni kia Ndizi TV igoro yomorobelio uyo bakoragwa na Dr. Roger Somuya kurwasanya gitarina ya Kisii Teaching and Referral yotenenerete amangana yomochando bwobongo. Segichegenka echigenda te comment kana sesa ulia mangana mange obogima bwabero bokongo amagulie bintachire igoro abantu basiri emirimo yabo chisegi nka cyamentekanire nigo boigo ateba bari nekirenga ekiya yokubaikira abantu bonsi asokurwa maigerio ayora bakonye asamagimabo gukura chisegi nka aseboigo arwa bosemia uko batebinga kero monta atwaliro mochando gusibagosanire no omonto ndobwate chinchira chinyingara anyare go solve lingane elio kugwa gutumia chinguru nabo gukwanira omonto obwegenete omonto inagosa iru nabako wa advice nkyo akore usina bogo soko tare asira yere abasubati baikirana boigo mbago kero murobulyo yo asibali no kwegena mbaikere abantu abange ase binyoro. Discussed issues on gender-based violence and disability, and also the solutions that are provided to those issues. So one, we have sat this morning, we have discussed about those people who are less privileged in our society, living with a disability and some of the challenges that they do face. Michael Odongo yore noborema nagania baibuli gotabasiekera abana babo bali bale noborema na kubasegeta kubasokia ambao wanaelewa kwamba kwake nyumbani yako ni mlemavu. Ninakusii toa mlemavu nyumbani upeleke shule. Sababu ni kwamba hiyo mtu mali umeweka hapa aonekane nje hapo, unanyima yeye talenta yake. Hakuna talenta ya kusaidia inchi. Inchi sio kwamba mtu andike ndio inchi inaendelea. Inchi inaendelea na talenta ile ambacho mtu wako naye. Sara Nyarangi Untita, Ndizi TV. Unenjira ya moyo gokinia sekta y'obunchoreria anena sechiro ya daraja mbili memucho busongo nigo abunchoreria bakonya chinyanya na bayigo chikabage baba konyora abaraya baya abo banyora certificate ya boritko lero na kolia ira yo gochako bwaterana eriyo gokinia sekta y'obunchoreria umurike ito Frida Kerbo noroboti urwaso bwime.
Chingaki obochori bogendete gokorekana ase chisekta gwitania 45 imeyechire ya daraja 2 bonanigo sekta yechinyanya na boigo cabbage banyorera abarai ase chi certificate chenanwa. Kwana nabarai abayakurwa ase sekta ye cabbage nigo bairanelimbye mono ase obochori bwakorekana nabo igokori eira yobokoreri obya ase miaka 3 eribosio anene mono koeneki obochenu nabo igo oborendi ase kerengo kigoro mono tulu chikotakana igoto ya busera it means rore naki we will stop kochoga agakogera egasi tokopara gwaka tulu ya beire bahati banchorre kama secretary sector yeka tutora tuale kama unit nende togo tabari tukuria rere tike gwanda gito yanyorera barai awe abanyene ke gwanda ke bara bako basikese miaketa bakore ya sare bitokora tokore tore pamoja na baro chinga kiecho boigo ase sekta yechinyanya nigo yarera emechando bagwetera ase nonya nabo batabuati ase bakoneria ene mna umwako yokoruotaka twanyorire sida nene enana mono tokugora chinyanya nande twacha twitera egari engima batietire yekoro kutwiga ya toitire erese sida tobwate nonya muna tutenenega igampara igoro ntubuna chisabra ntobwatie chiro astoko pak chigari chiga cheito asengenche parangu etere iga nare como sabaso moyo bwancha atorigia sobwango atotebinga epare gweta kaito gochi ndete kuru asante ane gochi asabara ibaito ababechiro ba suppliers na transporters baimogeti chinga kichabo cyabene bakaranga ningi saina sekeroge kega kyo secretary bakaranga nimbari ikere amangana abo bunata keire bona nigo bamuganirie omugavana we county ya Kisii Paul Simbarati komerana na barai bachorire erio koigwa ebirero byabo na bigo koreta amonchiriria ase okweneki amagendero imechiro ya daraja 2 abaminto batebire buyiga akena abange nigo bategemete daraja 2 lakini yatebekanire nga daraja 2 tebwati chiro ngente getanga ni umurayo ito egento gya kabere daraja 2 bono ngo chikoerere chiro nere nane yachire kurukunande twiga wale ndo muraye chire ya twiga onyore kwanyarire komureka twari okumureka paka kwamanyire nga kumbe mbaroro baraire nyomba lakini ngo kora bari gasi bari umusara rendo tagunduira si twigeye egere na inchonkonye buna meri okonyo umuntu uri otigira amaru okonyo umuntu uri ochandegete okonyo umuntu uri otabwati kende okonya abamuri aba bakire para bechi pigipigi mbaba siko chikoiba egere okonye na abande barusi ku street batigire ebyasara biri bye street kweonia bakire chiro ya daraja 2 kila kitu ningetaka kusema huyu gavana wetu ambaye tulimchagua kwa kula mingi sana akuja kuwa karibu na sisi na hiyo uongozi imechaguliwa akuja asikie mashida zetu ziko wapi ndio atisi tuone kama atatusaidia kitu ya kwanza tusaidie hiyo tuiga itoke pale ndio tufanye kufanya biashara yetu kwa amani pia kwa hali njema. Frida Kerubo, Ndizi TV. Ritkoria ankioni gorira be ritkori nenelio gochengera abagotu imeyense na director of social development ine imeye county ya Kisii Richard Bosire nigaine kyabuna omuyego monene nigora korekane ase sub county ya Marani me county ya Kisii aburitkoria ankyo nenchire yemo yoko bainyora nabo igo komanya obuya bwabagotu ase ebinyoro muri keito Josephat Amisi na Sanganere. County ya Kisii nere eguchikoba kwaligania omoyega omanene bogochengera lituko linene lyabantu bali abagotu ose International Days for Older Person ayangolengana na Richard Bosire uyuromo director we department ya social development ime county ya Kisii anene kurwa ase serikali enene Ntengo kwa Richard Bosire Muchira Director of Social Development, Kisii County, National Government. Igo ito kabwate litkoli nene ichume yegocha ikoro ko litkoli nene lyabalaka.
International Day for Older Persons. Ili tukenye tukuliwa sherekewa kila tariki ya moyo mutimi 10 kila mwaka. Lakini asenge ncho mwaka oyo tariki ya mekali Jumamosi wana tubate litukelio ichume. Tuwabetene no ne party asenge ncho Kisii County nero jako host usikoba go celebrate litukelio. Igo national government headquarters iba tochoreta Kisii koba go celebrate litukelio. Korengana na Richard Bosire rituko elionigolera chikoba ligocengerwa ase esabu county ya Marani kubatekana na ensemo iyo anene abakagerwa boborogi banyaratuko babagosambwa ase ensemo iyo anene ase abange babo barenge abangina gelito goja go celebrate Marani ground kurukunyagoni secondary school asengenjo Marani intomanyetenga no abangina ba sambwa makolia waera basambwa asengenjo ba suspected ko ba abaroja abangina banemba ba kweteritukere renga ekenene anene kyumuyiga bw'omwakoyo nokwenekia ng'ayanyare ko bagikurigereria libaga linene lyanyare ko bali koiro n'abang'ina eliokorokereria abantu ase binyoro ao boigo Richard nigatebire eserikali enene niganyare ko bagikoira ebitambukiro ao eliogosemia abantu abagotu banyare ko bakwenekia ingachibesa kiri bakonyara ko bakunyora gwebwatekana n'omuroberi olio inua jamii kyanyare ko bachiko konya anene ase amatuko abayobogotu. Elengo gose team yo mwako yekurukunga resilience and the contribution of older women. Osomo chango bwabangina bali abagotu bakoleta ase community yetu. Nto bwate mikakati menge bune department ya social development kubatara tole tuwa sensitize abantu ase jibarasa tuakwana na marabu tuaranga yani tuwa kwanera nalibara nyari kulenda abagaka ase community ne ministry yaito ne bwate kibasa ndiri kulukwa inwa jamii kibasa ichi akonyira abagaka sana twaitire binyoro twanyore ngachiako make a difference ene sana sa abantu libara abantu Poteria Ndizi TV korwe county ya Kisii ereterane Josephat Hamisi Egati y'abamenyi korwa ase county ya Nyamira nigo barure birengerero byabo kubwatikana n'engana yo murayi wensa buri tkuregoro yogo keiwa kwekerengo kyobwaita bwa Fliza nabo igo korusiwa kwa marietabo korwa ase CRB askari batere na umuroberio yuni urachigo konya abakenya bange anene bali bare obokonyora wainso muri kitkorwa ase county ya Nyamira Job Manki no roboti uraso bwikiranu Umurai bwense Dr. William Ruto nigo arebirundo goikerania chiira alierete abakenya ase chikampeni chobo choli obonene bwo mwakoyo abamenyi be county Nyamira mbarua ebirengereri byabo igoro yegetambukero yokorusia egati abakenya CRB nago keya ekerengo gyogusaba Fuliza igo togogete togukoiriria ata asengenchonga CRB amaene nabange konyotwa asireiro lakini otokonyire asengenje gopungusa chibesanke togogete nonya Fuliza amaene bunanje nimbwate na igure buya asengenje atabirenga ntonyare ko batokupunguserwe garama CRP ye egochigochaga kwansire tarike ya magochigotorusio yo mutinyo yo 10 engane ye yatogogeti mono kyagera abantu twatingiru CRP ne bibese bike iga abantu konya tobwato boroni be chiribusano kwa makonya gwatingiru tobwatia soko yanira yani ugochigosa wana wakaruni mono gwata ukora kaneyo na ndo ugochigwakana kwa magote gunande nchiro chindo bwenete komenta o maekurusiwo asabande bateba egechambokelekeire twe ase Fuliza ngechiko baruseria omosigo konyora obachandire ase yakora tenengi yoko keani rate ya Fuliza enengi yanja atokonya sana abakenya bali ase kerengo gyanse mbase migobono koira egechambokele kabesa na gutumeka chibesa ekyo asokweyagacha monyare kwe basuko boli chironi monyare tije ko bakonya tije ndonyare kusaba bagaka baitu chibesa nyane kwegendereza matuka mangi
abakenya babwate amakabesa mbasaba gwakana asobwango mbachikomentwa ase CRB 9 akinande ngo basabanga bali togo chikoimo kichironi echi tochigotema gwakana nande ntuchikonyaranga gotiga ntuakana egekoera imoroja ase mwaba kobera CRP korusibota igento kerera isi konyora twachandikire twabekirwe CRP amatuko tigatema twakanire kurwa se county ya Nyamira ginko reporteria Ndizi TV Joba Maangi. Omurai wense Dr. William Samoei Ruto nigaririira ya magendro y'echingencho ao nabo igokoreta maunchorerio imeyense ya Kenya nigaya kwana chinga kichoko igora bene ebikaro bya 10 ebikaro by'ekibunge anene egikaro kyebunge ya 13 awase abarai ao gatiabo monogeri bwebunge nene omoske Moses Wetangula egati abanda bange baba bawekirana ase omusange gose ase umuyogoyo muri keito Brighton Makori na twariganirete amange Lijiko lya Kenya anene ase hatko yemiemo 32 nigo ekumonjera umurai bwense gochiko igora ebunge anene krotwarure asobocholi iyeirira umurai bwense Dr. William Ruto lituko lya lero koenda wikasa magajo yebunge asaumirana n'ekibunge ibere ebunge lyanene amo neriye senate ekaranyara gakwanira ababunge amo n'abaseneta that this positive trend will continue into the future. It is also instructive that the same confidence in Parliament has been shown in the executive. In 2013, the President was elected with at least 25% of voters in 30 counties, 34 counties in 2017, and 39 counties in the just concluded elections. Sensemende nate babuna serikali yaye nechikona kibuna asura fund ngobwato kwere cyase county irigokonya bali bokonyora ogoke. Administration will allocate resources every year to the hustler fund from which micro, small and medium enterprises can access affordable credit to start and expand their businesses. Asensemeli yakire n'umuchando bumurakera amo nenjara nigo burutate abuna nitakeire enjera nitakeire kurgiwa erakore umuchando yo asense ya Kenya. We have embarked on distribution of relief supplies to 3.5 million Kenyans who are affected by drought in 23 arid and semi-arid counties. The ultimate solution to the drought cycle in our country is mitigation of climate change and its adverse effects. We must act urgently. Asensemeli ya CDF nigo muraiwe nsanyara kaudeba CDF fund nigo yabeire omusado monene ojasaba Kenya igo namanyete ning CDF erengete. I know the contribution to the National Government Constituency Development Fund has made in making life better for our citizens. Having served in Parliament for 15 years, before and after the establishment of the National Government CDF, I know the difference it makes is monumental. I believe there is a way CDF can be aligned to the tenets of the Constitution. In this regard, I also extend to her that both houses should also be adequately resourced for oversight duties. Waigo ni ganyara kaudeba wana Senate ambata kire kubekerwa ekiganja ya Senate Oversight Fund ikirachukuriyo bokoradi asichi county. With regard to the Senate and its constitutional mandate, I believe the two houses should work together to set up the Senate Oversight Fund. Waigo murai wense nabwata mangana maya kolende nigo arenge amabe anenekera akwanabuna ense ya Kenya nigendete gutwara umuchando ubugo tatwara enibo. Honorable speakers, honorable members, I have news, and it is not very good news. Our financial situation is not very good. Godipoteri getaseni Kisii TV, iridariane
Brighton Makori. Mwanchi muri banora boti oru aya Brighton Makori na rogotoreta oboerio bwa maye chinsa isato asenchera ere yobwikiranu ekarangu wakira ngambia mona sogochora ko bana inchi goiko omoerio bali bonse baba kubwatira na inchi kwenekia awikira asenchera yobwikiranu na barabuni gonko bakira ngambia mono yandira gotonyora sense mere ya Facebook Ndizi TV News Digital asense mo ya YouTube nigora tonyore wetera Ndizi TV News na bogo tweet wetera @Ndizi TV News paigo ase website nigora tonyore wetera www.ndizitv.or.ke erio togendre gusangana ya manke kukukaneria obotko boroboterero na baigo burigere borobya ime Ndizi TV na bwo bwansu bwo Gusii erio tariane Evalinocero orto yakwatanere kwenekia awikira sense mu imanyererio nigakorokwa Joshua Auta.